Paulo Kawanga Ssemwogerere n'omwe aha bahangaire omu by'obutegyeki by'eihanga arikurwanirira entegyeka y'ebibiina by'obutegyeki kandi owayesimbire aha ntebe y'obwa purezidenti emirundi ebiri arikusingwa. Nk'oku bagira ngu omushaija atahinduka aha rurimi, ebi byona akabikorera omu kibiina kye ekya DP. Ssemwogerere akazaarwa ebiro 11 by'okwakabiri omwaka ogwa 1932 kandi ni mwene nyakwegyendera Yosefu na n'omugyenzi Anna Maria Kapere aba Masaka. Yosefu akafa Ssemwogerere akiri encuukye atyo yaakuzibwa Ishento Kamugiiro Kawanga owa Nkumba. Akashomera Kisubi Primary School atyo yaaza St Henry's College ahabwa O Level hamwe na St Mary's College Kisubi ahu yaashomiire A Level atyo yaashomera Diploma omu by'obwegyese ahari Makerere University. Akashomesa aha mashomero gatari gamwe na gamwe harimu na St Leo's Kyegobe atakagiire omu by'obutegyeki. Obu aba ari omu buzaahe omu myaka ya za 1970, akashoma diguri na masters degree omu by'obutegyeki ahari Allegheny College hamwe na Meadville omuri Pennsylvania. Akashoma na PhD omuri Public Administration ahari Syracuse University omuri New York. Obwo Ssemwogerere ari omu buzaahe omuri America, niho yaashwereire omukyara we Jamina Namatovu, ayaabaire ari Professor w'eby'entaasya ahari Makerere University. Ahonaaho Uganda eherize kutunga okwetegyeka omu mwaka ogwa 1962, Ssemwogerere akaba omwe ahari abo abaakozire engyenderwaho za Uganda ibiri, eya 1962 na n'ey'omwaka ogwa 1995. Ssemwogerere akatandika eby'obutegyeki by'eihanga omu mwaka ogwa 1961 aha myaka 29 bwanyima y'okutooranwa kujwekyera Mengo North omu Paramenti ya Uganda ey'okubanza. Akagumizamu yaakora nka karaani w'ekihama owa purezidenti wa DP Bendicto Kiwanuka ahabw'okuguma naakoregana n'abeebembezi nka Basil Bataringaya hamwe na Kiwanuka kikamureetera kukura omu by'obutegyeki. Omu mwaka ogwa 1962 obu UPC hamwe na Kabaka Yekka baakora omukago gw'abaryakamwe bakasinga DP, Ssemwogerere n'omwe aha baasingirwe kwonka akasigara naarwanirira ekibiina kye. N'obu gavumenti yaabingire ebibiina by'obutegyeki byona ekasigaho kimwe kyonka omu mwaka ogwa 1969, Ssemwogerere n'omwe aha baatwirwe omu kihome akaija kurekurwa omu mwaka ogwa 1971 bwanyima ya Amini kuhamba engoma. Omu mwaka ogwa 1972 amakuru gakarabamu ngu abaserukare ba Amini baabuzaho Kiwanuka owaabaire ari ishabaramuzi aho Ssemwogerere akamanya ngu akabi yaakaza rwagati atyo yaazaahira omuri America yaagumizamu n'emishomo ye. Obwo nibwo bunaku obu yaayegaitsire aha banya-Uganda abandi abaabaire bari omu buzaahe omu rukiiko rwa Moshi Conference orwabaire nirutebeekanisa okujuumika gavumenti ya Amini barikuhwerwaho engabo za Tanzania. Bwanyima y'okugwa kwa gavumenti ya Amini, Ssemwogerere akanga obwa minisita obwabaire bumuhairwe Purezidenti Godfrey Binaisa atyo yaagumizamu n'okuteera Purofeesa Yusuf Lule ekikono nk'oku engamba y'ebiro ebi eri ahabwebembezi bw'ekibiina ekya DP. Omu karuuru k'omwaka ogwa 1980 obu UPC ekasinga, akataana na Yoweri Museveni owa UPM ahaby'okuza omu kishaka we yaahiga aba DP bataahi be ngu baze omu ishengyero nk'ab'orubaju oruhakanisa gavumenti. Obu Major General Tito Okello akwata obwebembezi omwaka ogwa 1985, Ssemwogerere akaza omuri kabineti n'abeebembezi ba DP kandi yaayebembera na tiimu ye omu kigaaniiro ky'obusingye omuri Nairobi ekyabaire kigyendereire okumaraho orugamba. Abaabaire bari omu kigaaniiro eki ku baayahukaine nk'abarikufukaana na NRA yaakwata obwebembezi, Ssemwogerere bakamureebamu oburyo ngu ku yaakubeegaitaho akaaba yaabatokoora nikwo kumweta nawe tarasibiremu omwaka ogwa 1986. Ssemwogerere aho akakoonoora entebe z'ebishazo nk'oku ba minisita w'enshonga z'omunda hamwe n'ow'ez'aheeru. Akabaho n'omwe aha ntumwa za Uganda omu rukiiko rwa Organisation of African Unity, OAU, ahagati y'omwaka ogwa 1991 n'omwaka ogwa 1995 kandi yaaba na ceyamaani wa ba minisita ba OAU ahagati y'omwaka ogwa 1993 kuhitsya omwaka ogwa 1994. Aho bamwe bakamusiima ahabw'okukoregana na NRM kwombeka eihanga, kwonka abandi omu kuhindura orubaju orundi orw'esimooni, aba DP baingi bakamujumirira ahabw'okuba akateesigwa nk'enogo. Embogo y'ekitakuri akabareebya. Obwo eihanga ryorekyereire akaruuru k'omwaka ogwa 1996, Ssemogerere akataana na gavumenti bwanyima y'okugira obutaikirizana na Museveni. Aho Ssemogerere akajwekyera ebibiina ebindi eby'eby'obutegyeki kuriitana na Museveni omu karuuru. Aha muheru gwa byona Museveni akahuuta akaruuru n'ebicweka 75.5 kandi Ssemogerere yaihayo ebicweka 22.3. Abacencuzi b'eby'obutegyeki nibagira ngu Ssemogerere akahayo amagara ge goona okurwanirira entegyeka ey'ebibiina. Ogwo akeebembera DP okumara emyaka 25 okuruga omu mwaka ogwa 1980 okuhitsya omu mwaka gw'e2005. Ssemogerere akafa 18 by'okwa11 omu mwaka ogw'e2022 aha myaka 9 ey'obukuru.